Ӕхсӕнадӕмон политикон аренӕйы ӕрфидар уӕвыны нысанӕн кӕцыфӕнды паддзахад дӕр ӕнӕмӕнгыл нымайы ӕддагон бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны хъуыддаг. Политикон, культурон, социалон, экономикон фӕдыздӕхӕнтӕ ӕрмӕст ахӕм хуызы ис рӕзын кӕнын. Нӕ паддзахадиуӕгад фидар кӕнынӕй нын абон онг бирӕ бӕстӕтӕ систы хӕларадон, нӕ хӕдбардзинад нын чи банымадта, уыцы бӕстӕтимӕ иумӕ ӕнгом кусӕгон ахастытӕ нӕ республикӕйӕн ис бирӕ ӕндӕр паддзахадтимӕ дӕр. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ нӕ мӕнгард сыхӕгты политикӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнустӕ куы рацӕуа, уӕддӕр уыдзӕн ӕнӕивгӕ. Абоны онг Гуырдзыстонӕн ӕнцойад нӕ дӕтты Хуссар Ирыстон хӕдбардзинад цы паддзахадтӕ банымадтой, уыдон. Домы хаты сиды сӕм, цӕмӕй сӕ рахӕсгӕ уынаффӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл ӕнӕрастыл банымайой. Ӕрӕджы нӕ парламенты рабадты хайад иста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Джиоты Ӕхсар. Ӕддагон политикӕйы фӕдыл ӕм цы бирӕнымӕц фарстытӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдонимӕ иумӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан парламентариты номӕй министры хъусдард аздӕхта ацы фарстмӕ дӕр. Мы были все свидетелями того недавно, что я думаю, что все ознакомились с заявлением наших южных соседей, что они обратились пока к руководству Сирийской Арабской Республики, затем обратились за содействием к Турецкой Республике с тем, чтобы они рассмотрели вопрос отзыва признания государственной независимости Республики Южная Осетия, Сирийской Арабской Республики. Мы все прекрасно помним то, что Российская Федерация первая признала независимость нашей республики, за что мы всегда будем благодарны Российской Федерации и высшему руководству. Затем работа в этом направлении продолжилась. Южная Осетия получила признание своей государственной независимости еще от ряда стран, в том числе и Сирийская Арабская Республика также признала независимость нашей республики. И у многих этот вопрос вызывает озабоченность, обеспокоенность. Стоит ли нам опасаться того, что может произойти отзыв признания республики со стороны Сирии, либо какая ситуация на сегодняшний день, какая работа проводится вашим ведомством? Да, действительно, те заявления некоторых представителей Грузии в отношении якобы отзыва признания Сирии и Южной Осетии, да, мы об этом знаем, мы их слышали. Соответственно, работа по нивелированию этого процесса, она проводится. Естественно, мы находимся в контакте, в том числе и с новыми сирийскими властями. Как известно, в декабре прошлого года вооруженная оппозиция в Сирии пришла к власти, и ситуация в регионе кардинально поменялась. Образовались новые геополитические реалии, которые мы тоже учитываем и должны учитывать, поскольку закрывать на это глаза мы не имеем права. Что касается вот этих разговоров, мы контактируем с новыми властями, в том числе и в посольстве Сирии в Москве. Определенные наработки есть, определенный оптимизм у нас есть, и не даваясь в подробности деталей, мы будем об этом в рамках возможного сообщать и нашим депутатам тоже. Мы знаем, что мой коллега Олег Барциц находился и находится сейчас в Сирии, встречался с главой МИД Сирии. Мы определенным образом координируем, в том числе и нашими абхазскими коллегами, свою работу. Естественно, мы координируем нашу работу из Российской Федерации. Это не только вытекает из исторической необходимости, это наши международные обязательства, которые зафиксированы в том числе и в договоре о строительстве интеграции 2015 года. Поэтому есть большая помощь наших российских коллег, и мы будем в этом плане пошагово идти вперед и работать. Не только по сирийскому вопросу, так сказать, но и по всем другим направлениям тоже. Поэтому мы оцениваем те заявления, которые периодически слышим от грузинских наших соседей, и, естественно, будем принимать необходимые меры, чтобы их, как я уже сказал, нивелировать, и наша независимость, наше признание, оно развивалось, и было больше стран, которые нас признали. Уӕдӕ нӕ сыхӕгты мӕнгард политикӕйӕн аккаг дзуапп у ӕмӕ уыдзӕн кӕддӕриддӕр Хуссар Ирыстоны цардхъомӕй куы уына, уӕд уый. Сӕ домӕнтӕ ӕмӕ сидтытӕ нӕ ныхмӕ сты ӕмӕ уыдзысты кӕддӕриддӕр. Зӕгъӕн ис, уый у сӕ мидӕггагон, уӕззау цардӕй сӕ адӕмы хъуыды ирхӕфсыны фӕрӕз. Хицӕн архайдтыты хуызтӕ лицензи кӕныны фӕдыл закъоны проект рацыд экономикӕ чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты уынаффӕ. Парламентон комитеты сӕрдар Куызерты Арсен куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ домдӕ уӕлдӕр банысангонд закъоны проект сӕнгӕс кӕнын рауагъдады фӕдыл закъонмӕ, кӕцы ист ӕрцыд 2015 азы. Уымӕй дарддӕр ма электронон къухфыстыты фӕдыл цы закъоны проектыл бакуыстӕуыд, уый домдӕ баххӕст кӕнын уӕлӕмхас архайды хуызӕй, кӕцы баст у криптографион фӕрӕзты техникон ифтонгадимӕ. Проект закона разработан в целях проведения порядок нумерации пунктов пункт 1 статьи 17, которым установлены виды деятельности, подлежащие лицензированию. Также данный проект закона разработан для проведения закона Республики Южная Осетия 23 апреля 2003 года о лицензировании отдельных видов деятельности. В соответствии с законом Республики Южная Осетия 17 июня 2015 года номером 26 о издательском деле, который предусматривается лицензирование издательской деятельности. В связи с этим проект закона дополнен статьей 17 Закона Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности, дополнительным лицензированным видом деятельности, издательской полиграфической деятельностью. Также проектом закона предлагается внести дополнительный вид – деятельность по разработке, производству, распространению шифровальных криптографических средств, информационных систем и телекоммуникационных систем, выполнению работ, оказанию услуг в области шифрования информации, техническому обслуживанию шифровальных средств, информационных систем и телекоммуникационных систем, защищенных с помощью использования шифровальных средств. Комитеты унаффӕты ацы фарстытыл варсуарӕхӕй. Комитет уӕнгты хъусдардмӕ гӕсгӕ ацы фарстытӕ домдӕуы рахӕссын президиумы хъусдардмӕ куыд сӕйрагдӕрӕй, зӕгъгӕ. До этого вида деятельности не было. Она криптография, шифрование, то есть деятельности не лицензировался. Не было. Сейчас это появляется у нас вот в проекте закона о электронной подписи. То есть впервые мы с ним сталкиваемся здесь. То есть я логически думаю так, что мы должны первично тогда вот этот закон принять, а вторично принять вот этот лицензирование потом уже. Парламент уӕрӕх ӕркастӕн банысангонд закъоны проектӕн президиумы рабадты рӕстӕджы. Բաղիոթավոձեն զովուդարխայցի սավդաջիրա դարաստա տրանսպորտը մերձուր ռեսուրս թվադլ պարլամենտուն կոմիտետ ունաֆայտիմը։ Կոմիտետը սարդար Սլանտիվան կդբանսան կոտոմագասկա ֆարսետը ավզարը զավուդը ֆինանսուն խազարադուն արխայդմը։ Քստոտնա կուսը կումշչնա իսն խաստը պացախադրասցեմի դակից ախուսագադա։ Тема днявит хаюма манаше багиовки научный завод хайтен бира таша мана соцсети дар обсуждение шавен внутренний работа тадарджа шдар не соответствует положению. Я кстар катар джмен окта джис окт проверки промышленности хатта проверки соростана же тем бира нарушение таис. Заводы куыстуат раивта бирӕ нымӕц хистӕрты, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уӕддӕр йӕ куыст хъомдзинад уыд уӕззау уавӕры. Сӕйраджыдӕр йӕ ифтонггӕрзтӕ сӕ куыст ресурс кӕй фӕци, уый аххосагӕн, банысан кодта заводы ног директор Тыбылты Андрей. То есть, Банысангонд куыд уымӕ гӕсгӕ рауагъта транспорт ӕмӕ энергетикӕйы паддзахадон комитет завод уавӕрӕй хатдзӕгтӕ аразгӕ уагъта басгӕрст куыстуаты архайды фӕдыл. Ӕмӕ дзы цы фиппаинӕгтӕ ссардӕуыд, уыдон алӕвӕрдтой барадхъахъхъӕнӕг органтӕм дарддӕр бакусынмӕ. Уӕдӕ заводы куыст алыварс дзургӕ бынат уыд бирӕнымӕц ӕнӕсдзуаппгонд фарстытӕн. Рауадзгӕ продукцийӕ экспортон продукцийы бӕрцы онг. Ӕгӕрыстӕмӕй хыгъдон докладты дӕр нӕ разыд ӕнгӕс бӕрӕггӕнӕнтӕ. Парламенты профилон комитетмӕ хицӕн рабадт ауадздзӕн ӕмӕ ӕрыздӕхдзӕн заводы фарстмӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг информаци куы райса, уӕд.